Om Swastiastu, semeton sareng sami. Rahina mangkin Wraspati tanggal 25 Juni warsa 2020. Rahina Wraspati punika rahina mabasa Bali. Duaning mangkin mumpung wénten galah, titiang jagi malih ngaturang satua bawak utawi cerpén. Rahina mangkin titiang jagi ngwacén cerpén kekawian semeton titiangé saking Tabanan, inggih punika I Gedé Putra Aryawan, sané mamurda Kepuh Kembar. Cerpéné puniki ambil titiang ring Jurnal Suara Saking Bali. Puniki sampun munggah tigang warsa sané sampun lintang. Inggih, mangkin jagi kawitin titiang wacén. Kepuh Kembar olih I Gedé Putra Aryawan. Yéh paningalané makebios. Ritatkala hasil USG bacana tekén dokter spesialis di klinik kandungan. Di tengah basangné sampun mentik manik tresna, manik marupa buah basang sané kapicayang rikala kurenané lakar magedi. Suami tahu? Belum, Dok. Saut Putu Mirna lantas ngusap yéh paningalané. Pak dokteré makenyem. Kadéna Putu Mirna ngeling ulian kaliwat bagia ningeh kabaré jani. Tusing tawanga, ia sebet ngenehang nasib buah basangné. Ngudiang sebet? Kéto Putu Mirna matakon tekén ibané padidi. Tusing sapantesné ia ngeling, apa buin bes sanget makeneh cara jani. Apa kenehanga? Pianak, kurenan, pipis, carik, tanah, tegalan, makejang ento suba gelahanga. Apa kuangan? Ngudiang ngeling? Neked di jumah, Putu Mirna tusing nyambat apa tekén kurenané. Langsung ka tengah kamaré, lantas malengok padidina. Marasa jelék nasibné nu mitis dadi nak eluh. Uli pidan, ia makita cara anak eluh lénan, mapunduh ngajak pianak lan kurenan. Arta brana tusing ada artiné rikala kurenané joh. Apa buin kanti kaselat pasih ngalahin pianak ané nu cerik. Sabilang wai pianakné matakon, "Bapak kija? Pidan bapak mulih?" Putu Mirna makita ngeling lamun ningeh pianakné matakon kok kéto. Pitung tiban ngantén, tusing taén ngrasayang jaan idup masomahan. Uli pidan, Putu Mirna biasa kalahin kurenan, idup padidi, ngurus pianak padidi, kanti ngitungang iba padidi-padidi. Apa sujatiné ané aliha tekén kurenané? Luas magaé kaselat pasih, ngalih pipis ngutang pianak lan kurenan. Apa buin aliha? Makejang suba gelahang, kéné kéto suba ada. Apa kuangan? Kuangan pianak muani. Putu Mirna sakit ati lamun ningehang kurenané ngomong kéto. Anak muani lebihan nuntut. Tusing taén ngrasayang dadi nak eluh. Lamun dadi tagih, Putu Mirna makita ngelah pianak muani, apanga kurenané demen. Kanti ping pat Putu Mirna nglekadang pianak, pamuputné makejang eluh tusing ada muani. Putu Mirna sesai ngeling. Apa pelihné? Kéwesan ngelah pianak muani. Apa buin dokteré busan ngorahang, Putu Mirna jani suba misi. Misi duang bulan, rikala kurenané buin lakar magedi. Magedi joh luas ka kapal pasiar. Sagetan kurenané teka uli di sisi ngajak pianak-pianakné ka tengah kamar. Makejang pianakné suba sirep ulian kenyel macanda uli tuni. I Ketut ané paling cenikan tepukina suba ngengkis sirep. Tusing nyak pisah ngajak bapané. Kéto masih pianakné ané nomor telu I Komangan. Demen macanda ulian bapané kapah-kapah tepukina jumah. Pianakné ané nomor dua lan nomor satu, I Madé lan I Putu. Sesai ngeling ulian nagih masangkol ngajak bapak. Makejang pianakné kapapat ento enu cenik. Sedeng demena ngajak mémé lan bapa. "Ngudiang ngeling?" Kéto kurenané matakon. Putu Mirna ngénggalang ngusap yéh paningalané. "Sing kenapa," saut Putu Mirna lantas ngelut kurenané. Sing madaya yéh paningalané buin makebios, nyretcet kanti ngaénang baju kurenané belus. Putu Mirna ngeling sengi-sengi kanti bengul paningalané. Sing madaya, tresna ngaénang ia cara kéné. Marasa kalah dadi nak eluh. Marasa sing mabayu. Marasa enduk. Sing ada artiné di arep anak muani. Suud ngeling, Putu Mirna makenyem, ngkebang sakit atiné. Kadéna kurenané pedih sing madaya kecupan sayang, suba malabuh di gidakné. Lamun cara kéné, Putu Mirna sing nyidang ngomong. Bibihné caket, sing nyidang nglawan, sing nyidang nulak. Rikala madu tresnané lakar isepa tekén I Kumbang. Rasa rindu, tresna, pedih, miwah sayang macampur dadi besik. Mabesikan di paukudan. Putu Mirna marasa jani suba joh makeber, makeber ngindang kanti ka suargan ajak I Kumbang ané sanget katresnain. Suksma Pak Yan. Suba pitung tiban Putu Mirna nyalanang idup cara kéné. Kapah-kapah nepukin kurenan ulian ané muani magaé di kapal pasiar. 6 bulan cepok mara nepukin kurenan bin sada tusing taén makelo. Paling aget abulan di Bali. Tondén buin ané muani sibuk ngurus bisnisné. Makejang bisnis jemaka kanti Putu Mirna murug baan pipis. Apa tagiha tinggal maorahan dogén. Umah, mobil, emas, permata, berlian, makejang suba gelahanga. Pamuputné, Putu Mirna sing taén marasa bagia. Setata sebet lamun kurenané suba magedi. Pidan ja iraga ngelah pianak muani. Kayang ento beli suud luas ka kapal pasiar. Kéto ané muani sesai nyambatang. Putu Mirna sebet lamun kurenané sesai ngomong kéto. Marasa kuangan dadi anak eluh, sing nyidang ngemang pianak muani. Putu Mirna sesai pelihanga tekén kurenané. Suba wadih kemu mai ngalih dokter spesialis, maprogram pianak muani, tusing taén ada asil. Makejang, kapatpat pianakné eluh, tusing ada muani. Nyén pantesné kapelihang? Putu Mirna suba wadih pelihanga, Suba wadih ia ningalin kurenané pedih. Di tengah atiné, Putu Mirna sujatiné makeneh nglawan. Kurenané sing taén ngasanin idup dadi nak eluh. Ngabebelingan kanti sia bulan. Nglekadang pianak magantung baan bok akatih. Apa buin, lamun suba ngelah bayi, lemah peteng bisa magadang. Tondén buin sabilang semengan ngurus pianak masekolahan, ngurus isin paon, ngurus matua, ngurus banjar, ngurusang kéné kéto. Pidan, Putu Mirna maan ngurusang ibané padidi. Ia makita kurenané nawang, kénkén asané idup dadi nak eluh. Beli, suud nang monto luas. Sing pedalem pianaké jumah. Putu Mirna ngorahin kurenané, apanga suud magaé di kapal pesiar. Beli suba majanji, pidan ja ngelah pianak muani, kayang ento suud luas, saut ané muani. Tiang jani suba misi. Putu Mirna ngisi basangné. Ngorahin kurenané apang nawang, manik tresnané suba mentik. Kurenané jani makelo mapineh, miribang ada kenehanga. Lamun muani ubuhin, lamun luh jeg ulungang. Saut ané muani lantas magedi ngalahin Putu Mirna padidian di tengah kamaré. Guminé karasayang peteng rikala kurenané ngomong kéto. Yéh paningalané buin makebios. Cara pancoran cerik ngetel-tel kanti ngaénang belus saprai kasuré. Kurenan padidi bani ngomong kéto. Buah basangé macihna manik suci. Bukti tresna suba taén mabesikan. Ento ngudiang nagih ulungang? Apa pelihné? Pianak luh muani patuh dogén. Ané penting, iraga sanggup miara buah basangé, apanga tumbuh dadi pianak suputra, subakti tekén rama, maguna di masyarakat. Miribang jani suba ada telung bulan Putu Mirna buin kalahina luas ka kapal pesiar. Kurenané tusing taén maang kabar sasukat nawang ané luh suba misi. Sujatinné, Putu Mirna makita ngeling, nanging tanggehanga, apanga pianakné tusing milu sebet. Lamun anak luh lénan cara kéné, miribang uli pidan suba nagih mapalasan. Putu Mirna sing nyak palas ngajak kurenané. Ulian tresnané madasar suci. Kategul idup ngantos mati. Kemu laku luh, nunas ica di punyan kepuh dauh désa, uningang ragané ditu, nyén nawang pianaké nyak lekad muani. Kéto matuané Ni Luh ngorahin mantuné apanga nunas ica di punyan kepuh dauh désa. Di petén kepuhé ento ada pura cerik, malinggih jero petapakan sakti sané marupa dedari kembar. Di punyan kepuh kembaré ento, pakélingan raga ditu, nunas pianak muani, inget masesangi. Lamun nyak pianaké lekad muani, énggalang bayah sanginé. Kéto matuané né muani nyautin. Sujatiné Putu Mirna tusing ja bes sanget pracaya tekén ané kéné-kéné. Dija ada unduk, punyan kepuh bisa ngaé pianak muani. Dokteré dogén suba nyerah. Lungan jani suba pasrah. Énggalang jani kemu. Né mémé suba ngaénang canang. Dapetang matuané suba ngaba canang sari, wadahina bokoran cerik. Jani, Mé. Nah, énggalang kemu. Da liunan matakon, saut matuané. Apang matuané tusing pedih, Putu Mirna lantas ka punyan kepuh dauh désané. Di pura cerik betén kepuhé ento, Putu Mirna ngaturang canang sari, nunas ica lan masesangi, apanga pianakné lekad muani. Putu Mirna jani kaliwat pasrah. Kanti nyak nyemak gaé cara kéné. Miribang suba limang bulan, Putu Mirna tusing taén ka dokter. Ia ngekoh mapriksa ulian tawanga belingané pasti eluh. Jejeh ada masalah, Putu Mirna iseng USG, apang tawanga belingané eluh apa muani. Putu Mirna suba pasrah, suba nyerah tekén nasib belingané jani. Maaf, Ibu, sepertinya kandungan Ibu bermasalah. Coba cek ke dokter lain atau tunggu hasil USG bulan depan. Gimana? Saut Pak Dokteré. Putu Mirna makesiab. Prajani awakné lemet. Tusing mabayu rikala dokteré ngorahang belingané ada masalah. Sing madaya cara kéné pajalané. Miribang anaké nu mitis di tengah basangé, suba pedih nepukin reramané kaliwat momo, kaliwat angkuh, kaliwat mamilih apang pianakné lekad muani. Lamun cara kéné pajalané, nyén pantes kapelihang? Sesukat tawanga belingané ada masalah, Putu Mirna sesai ngeling di tengah kamaré. Ia sing taén ngomong apa. Sing taén nyambat kema mai, apanga tusing ada anak nawang. Depang ia ngaba sakitné padidi. Lamun suba gantiné mati, ia suba sanggup mati, ngalahin pianakné lan kurenané. Ring rumah sakit bersalin, jam 5 das lemahé, Putu Mirna nglekadang pianak muani kembar. Diastun lekad sesar, makadadua bayiné séhat tur normal. Kurenané ané magaé di kapal pesiar ningeh kabaré lewat Facebook. Girang atin kurenané ditu, Prajani nadak makita mulih ka Bali. Ulian dot nepukin pianakné ané lekad muani buin sada kembar. Di tengah atiné, Putu Mirna nunas iwang ring jero petapakan sakti ané malinggih ring Pura Kepuh Kembaré. Ia lakar inget mayah sanginé ulian pianakné lekad muani. Masesangi apa pidan, Luh? Kéto matuané matakon sambilanga ngajak cucunné. Putu Mirna tusing masaut. Makebios yéh paningalané, ulian suba las lakar mayah sangi. masesangi, lakar masilurin atma rikala pianakné lekad muani. Inggih puput kadi asapunika satua bawak utawi cerpén kakawian I Gedé Putra Aryawan saking Banjar Anyar, Kediri, Tabanan. Inggih. Ledangang wantah sapunika sané prasida katur, sané prasida wacén titiang, iwau akéh, sesuratan sané iwang wacén titiang, ledangang aksamayang, ruénang kirang langkung. Inggih. Suksma majeng ring semeton sané sampun nonton, Pak Wayan Sugita, suksma sampun nyarengin. Malih pisan titiang nunas agung rena pangapura antuk kirang langkung titiang wacén wau. Inggih puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.